Ko e kaveinga ʻo ʻene lea, ko e monūʻiaʻanga ʻo hotau fonua. Hoko mai e ngaahi kau hiva ʻe tolu, Siasi ʻo Tonga, Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Hili pē ngaahi kau hiva ʻe tolu ko ia pea hiva leva ʻa e fakamolemole. Pea lea leva e lea fika ua, Honourable Justice Petunia Tupou. Ko e ʻEiki Fakamaau Lahi ia, pea mei he puleʻanga, pea mo e fakamaauʻanga foki. Kaveinga ko e pule lelei. Ka lava pē ʻa e lea fika ua, hoko mai e ngaahi siasi ʻe tolu. Siasi Konisitūtone, Siasi Katolika Loma, mo e Siasi Tonga Tauʻatāina. Ka lava e ngaahi kau hiva ko ē ʻe tolu ko ia, hoko mai ʻa e lea fika tolu, ko e lea fakaʻosi ia ʻo kinautolu kuo vahea ke nau lea ʻi he pōlotu ʻo e pō ni. Lea fika tolu, Faifekau ʻIkani Tolu, ko e Sekelitali ia ʻo e Kosilio ʻo e Ngaahi Siasi ʻi Tonga. Kaveinga, ko e leʻo ʻo e siasi. Ka lava pē ko ia, hū mai e ngaahi kau hiva ʻe fā, fakamolemole, ʻe tolu. ʻA ia ko e kakato e ngaahi kau hiva, ngaahi faiʻanga lotu, ngaahi siasi faka-Kalisitiane ʻe 10, ʻoku foki e ongo hiva ʻe ua mei ʻAmelika, pea mo Nuʻusila foki. ʻE hiva ai ʻa e Siasi Moʻui Foʻou, Siasi Penitekosi, pea tātuku leva ʻa e Metotisi ʻo Nuʻusila. Fakamāʻopoʻopo mo fakamālō, fakahoko he sea ʻo e pōlotu ni, hoko atu ai pē ki he himi tuku, fakahoko he tangataʻeiki palesiteni, Takaitali Tupou, ko e palesiteni ia ʻo e siteiki Kolomotuʻa ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Lava pē ʻa e himi tuku, 447, ko e kelesi, muimui mai ai mo e fasi fakafonua. Pea ko e lava ia e kiʻi polokalama nounou ʻo e pō ni. Fakamālō ia kinautolu ʻoku nau fakatokoni mai. Ko ia ko ʻetau ngaahi fakamafola ʻo e efiafi ni. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻetau kei kau fakataha ʻi he ngaahi polokalama, kae ʻumaʻā e ngaahi kātoanga kuo lolotonga fakahoko ʻi he falelotu Senituli, fakamanatu ʻuluaki ʻo e lotu mei he Talalosia ko Veiongo mei Kolomotuʻa, kae ʻumaʻā e lotu Nukuʻalofa mo Tonga ʻEiki foki. Mau talitali lelei, talitali fiefia kimoutolu hono kātoa ʻi he ʻotu Tonga ni, kae ʻumaʻā he ʻotu muli na, faingamālie ke tau fetuʻutaki, vaka atu e ngaahi polokalama ni mei heʻetau letiō 87.5 FM. Lolotonga ko eni, kei fakahoko pē ʻa e ngaahi hiva talitali. Kau hiva. Ongona atu ʻa e Fafangu ʻo Saione, falelotu fakamanatu Senituli ʻuluaki ʻo e lotu. Pea tau hokohoko atu ai pē mo ʻetau ngaahi polokalama, kau fakataha atu ai mo e ngaahi kau hiva ʻe 12. Ko hono fakaʻilongaʻi ia ʻo e ouau ki he pōlotu mo e ngaahi siasi faka-Kalisitiane ʻi Tonga ni hono kātoa. Fakatatau ki he polokalama, ko e sea ʻo e pōlotu, Faifekau Laki Tone Pifeleti. Ko e Sekelitali Lahi ia, Siasi Tonga Tauʻatāina. Tau fakamafola fakahangatonu, ko ʻetau letiō 87.5 FM, pehē ki heʻetau Broadcom FM 87.5 Broadcasting, ʻetau live stream, mo ʻetau YouTube foki. Ko e folofola himi. Kamata ʻaki e kātoanga. Pōlotu fakahikihiki mo e ngaahi siasi ʻi Tonga ni. Ko e konga hono vikia ʻa e 200 taʻu ʻa e lavengamonū ʻa e fonua ko Tonga ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko e konga ʻo e konifelenisi hono 102 ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Himi 448, 448. Mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻE Laumālie, hifo mai ki homau fale ni. Hāʻele mo māfimafi ʻa e ivi ho kelesi. Haʻu ko e afi fakamaʻa homau loto ni, ke ina kotoa ʻa e ngaohaʻa ʻo ʻemau ngaahi kovi. Veesi fakaʻosi. ʻE Laumālie, tali mai ʻa e lotu ʻoku ʻoatu. Hāʻele mo māfimafi. Haʻu, Laumālie, haʻu. Folofola ʻe lau maʻatautolu, pō lotu fakafetaʻi ʻoku tau fai he pō ko eni, toʻo ia pea mei he 89 ʻo e ngaahi Saame, 89 ʻo e ngaahi Saame, ko e hiva ako ʻa ʻEtani, ko e Haʻa Sala. Te u lau ia pea mei hono ʻuluaki ki he 4, hiki mei ai ki he 15 ki he 18 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Te u hivaʻaki ʻo taʻengata ʻa e ngaahi ʻofa ʻa e ʻEiki, ko hoku ngutu ni ʻe fakaʻilo ki he toʻutangata mo e toʻutangata ʻene faimoʻoni. He ne u pehē, ʻe hangē ha langa fale taʻengata ʻa e ʻofa, ʻe hangē ko ha meʻa tuʻu ʻi he langi hoʻo tauhi lea. Kuo u fai kovinānite mo ia kuo u fili, kuo u fuakava kia Tēvita ko ʻeku tamaioʻeiki. Te u fokotuʻu maʻu hoʻo hako ʻo taʻengata, pea te u faʻu ho taloni ke laui toʻutangata. Monūʻia ā ka ko e faʻahinga ʻoku ʻilo ʻa e ongo fakafiefia, ʻoku nau hāʻele ʻe Sihova ʻi he maama ʻo ho fofonga. ʻOku nau hakahaka ʻi ho huafa he ʻaho kotoa, pea ʻi hoʻo faitotonu ʻoku hiki kinautolu ke māʻolunga. He ko e manumanu melie ʻo honau ivi ʻa hoʻo ʻAfio, pea ʻi hoʻo tokanga mai kuo ke fakamāʻolunga homau nifo. He ʻoku ʻo Sihova homau fakaū, pea ʻoku ʻo e Tapuhā ʻo ʻIsileli homau hau. ʻĒmeni. Kole ke tau lotu. ʻEiki Sihova, ʻa e ʻAfiona ko e taha ʻi ʻOtua, naʻa ke ʻi ai talu pē mei muʻa. Naʻa ke ʻi ai, pea ʻoku ke ʻi ai, pea te ke ʻi ai ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Mau fotu ʻi ho ʻao, he ʻoku mau hā pē mo mole. Kae lolotonga e maʻu ʻa e tāpuaki ʻo e moʻui, ʻoku ʻamautolu ho fakahikihikiʻi. Fakafetaʻi ʻa e tauhi fungani ʻoku fai ʻe he ʻAfiona. Fakalakoifio lelei ʻEna ʻAfifio Tupou Ono ko e Hau ʻo Tonga. Taʻahine Kuini ē, Nanasipauʻu, pea ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei houʻeiki ʻo e fonua. ʻEiki Palēmia ē, Kapineti, ki he Fale Alea ʻo Tonga. Siʻoku tangataʻeiki taki lotu ē, pea mo haʻa fakaʻulunga Tonga. ʻOatu ʻemau feilaulau fakafetaʻi. Ko Tonga ē. Ko ho kakai ē ʻoku mau fotu ʻi ho ʻao. ʻOku mau ui ke ke hangai fofonga mai. Ki he hiki feilaulau ʻoku mau fai, ko e ʻatu e fua homau loungutu. Ke fai ho fakahikihiki mo ho fakalangilangi. Ko ha meʻa siʻisiʻi koā ke mau fakafetaʻia. Ko e senituli ua ē. ʻEmau fakamanatu ʻa e ʻofa naʻe fai ʻe he ʻAfiona maʻa homau fonua. Ne ke fakalotoa siʻa niʻihi ke nau folau mai mo e lotu kosipeli. Koeʻuhi ko homau kiʻi fonua ni. Fakafetaʻi naʻa ke fakaavanga mālie ke liliu e ngaahi loto ke tui ki he ʻAfiona ʻo tali ʻa e lotu folofola. ʻEiki, tuku muʻa ke fakakakato ʻemau feilaulau ʻo e pō ni, ʻemau fakatauange, hangai fofonga mai. Tuku pē muʻa ke tau fetongi ʻa e Tonga he hiki ho fakafetaʻi. Hiva ʻaki ho fakahikihiki mo fakamālō, he kuo hounga pē, kuo hounga pē ʻa hoʻo ʻofa. ʻIkai ko e toki taʻu pē ʻe ua, ka ko e 200 taʻu ē. Tōʻonga fai ʻe he ʻAfiona maʻa homau fonua. Ka ko e pehē koā ke mau fakalongo, ko e pehē ke mau noa, tuku ke mau hiva ʻaki ʻa e mālō ʻo Sihova. Tataki ʻa e polokalama ʻo e pō. Sea ē, kae ʻumaʻā e kau lea fakaʻeiki ʻo e pō ni. ʻE ʻOtua, ʻoku mau ʻi heni pē, ka ko ʻemau ui, Hangai fofonga mai. Hangai fofonga mai ʻo tali ʻemau fakahikihiki ʻOtua ʻoku fai. Pea tauange ke ʻoʻou ʻa e kolōlia pea mo e langilangi ke taʻengata pea taʻengata. Lotu mo e hū ʻoku mau fai ʻi ho huafa Sīsū, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Pilinisi Kalauni kae ʻumaʻā e houʻeiki e fonua. Fakatapu ki he Palēmia kae ʻumaʻā e Puleʻanga Tonga, kae ʻumaʻā e Fale Alea ʻo e fonua. Fakatapu heni ki he ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e Konifelenisi kakato ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he taʻu ʻoku tau ʻi ai. Fakatapu atu heni ki he kau lea, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau mo e kau kaunanga ʻoku nau tokoni mai ki he fatongia e pō ko eni. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi, kei mātafe Tonga hono finangalo, kae fakataulama e fononga ʻoku tau fai, ʻo tau tūʻuta mātuʻu ai ki he Sāpate tuku ʻo e ono ʻi māhina e taʻu ko eni. Ko e pōlotu ko eni naʻe fokotuʻutuʻu ngaahi taʻu lahi kuo hili atu. Pea naʻe tuʻu matāmatangi kae fai hono fonongaʻi, ʻo tau kau ai he pōlotu e pō ni, ko e fakamanatu e hake ʻa e lotu ʻi hotau kiʻi fonua ni, ko e senituli eni hono ua eni. Tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Tau kau he pō fakahisitōlia ko eni. Ko tautolu eni kuo tau kau ʻi he pōlotu ʻo e uaʻi senituli ʻo e hake ʻa e lotu fakakalisitiane ʻi he fonua ni. Pea ko ia ʻoku talitali lelei kimoutolu, siʻi ngaahi kau hiva, ngaahi siasi ʻo e ʻOtu Tonga ni, ko kimoutolu eni ngaahi kau hiva ke mou fakafofongaʻi ʻa e ngaahi siasi, ʻa e ngāue faaitaha ʻoku tau fai, ke tau hanga ʻo fakamanatua ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e pō hiva ko eni ʻoku tau taha pē. Ko ʻetau hiva pē ki he ʻOtua ʻe taha. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻotua kehe te tau hiva ki ai he pō ni. Mo e ngaahi lea ʻo e pō ni, te tau lea pē ki he ʻOtua pē taha. Ko e ʻOtua ko ē naʻe tali he ʻuluaki fā ʻo kamata e lotu fakakalisitiane he fonua ko eni. Ko e ʻosi eni e taʻu ʻe 200, ko e ʻOtua pē ʻoku tau hiva ki ai, mo tau fakamālō ki ai he pō ko eni. Ko ia ʻoku ou talitali lelei kimoutolu he pō ni ngaahi kau hiva, ngaahi kau hiva mei tuʻapuleʻanga kae ʻumaʻā e ngaahi kau hiva ʻi Tonga ni, koeʻuhi ko e ngāue e pō ko eni. Ko ʻene lava pē ʻeku fakahohaʻa ko eni pea tau kamata. Pea ko e polokalama ena ʻoku hulu atu pē ia ʻi he. Ka ko e ʻosi pē ʻeku fakahohaʻa, ʻi ai e hiva ʻe tolu, pea ko ʻetau ʻuluaki lea ʻe fai ia ʻe His Grace Archbishop Sione Uluilakepa. Ko e pīsope fakaʻingilani ʻa e Taiosisi ʻo Polinisia. Pea ʻi ai mo ʻetau hiva ʻe tolu, pea ko e lea fika ua, ko e fakamaau lahi, ko Honourable Justice Petunia Tupou KC, ko e ʻEiki Fakamaau Lahi ia. ʻI ai mo ʻetau hiva ʻe tolu, pea ko ʻetau lea fika tolu ia, ko Reverend Ikani Taliai, Ikani Tolu, kātaki fakamolemole, ko e Sekelitali Seniale ʻo e Kosilio ʻo e Ngaahi Siasi ʻi Tonga ni. Pea ʻosi pē ko ia pea ʻi ai mo ʻetau hiva ʻe tolu, pea fai hono fakamāʻopoʻopo pea tau himi tuku, pea kelesi, pea fasi fakafonua. Ka tau muimui pē ʻi he polokalama fakatatau, he meʻa ko eni ʻoku hulu atu. Mālō ka tau hoko atu. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki, ʻoku ou hūfanga atu ai. Ko e pōlotu fakafetaʻi, fakamanatu ʻo e senituli ua ʻo e lotu. Kau fakataha mai ngaahi siasi ki ai. Tafi malaʻe ʻo e pō ni, ko e kamata e kau hiva mei vahefonua ʻi ʻAmelika. Ko e hingoa ʻenau hiva, ʻa e Meʻa Moʻui Kotoa. Fai hiva ko Faifekau Sione Lepatoʻa. Ko e hiva ʻAmelika, fakatahataha mo Hauaiʻi. tau hiva mei ʻAmelika mo Hauaiʻi. Hoko mai ai pē ki he Salvation Army. Hoko mai pē ki he kau hiva ko ia ʻa e Salvation Army. Kau hiva ko e Gratitude, ko e faihiva ko Frederick Vaea. Kau hiva mei he Siasi Salvation Army. Kau fakataha atu pē mo e ngaahi kāingalotu, ngaahi potu siasi faka-Kalisitiane, mo e pōlotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ʻi he fale fakamanatu senituli ʻuluaki ʻo e lotu mei Nukuʻalofa. Kau hiva hono ua eni, ko e Lava ia hiva fika 2. Salvation Army, mo e fakahikihiki ʻo e lotu mo e ʻOtua. Hoko mai ai pē ki he kau hiva Siasi Faka-ʻIngilani. Kau hiva Siasi Faka-ʻIngilani. Ko ʻenau hiva, ko e faihiva ko Kaveinga Vaka, talēkita mūsika Taiosisi ʻo Polinisia. Hingoa e ʻanitema ko e ʻAho ʻo e ʻOtua. Ko ʻenau pule hiva ko Toʻo Fatongia Ola ʻi Mamaloa, Tēvita Tongia. Ko e hiva fakatahataha foki eni ʻo e kāingalotu Vahefonua Tongatapu. Kau hiva fakatahataha ia ʻo e Siasi Fakaʻingilani. Hoko ai pē ki he lea fika ʻuluaki. Sione Silongo Uluilakepa, Pīsope Fakaʻingilani ʻo e Taiosisi ʻo Polinisia. Moʻoni ʻoku ʻafio heni ʻa e ʻOtua. ʻE hangē pē ko e talaloto ʻa Sione Uēsilē, ko e tēpū, ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Sea, tuku muʻa kau fakaʻaonga atu ʻi he fakatapu kuo ke afaki. Kae hangē pē fakaʻapaʻapa ki he potu toputapu ni. ʻOku tonu pē hono ui kitautolu, he ko e fale ʻoku fakamanatu ai ʻa e senituli ua eni mālō, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo fakaivia hono kakai, ʻo fakafou mai ʻene talatukufakaholo, ʻo haʻa mo e ʻofa. Ko e kau pē au ia ʻa e Kalofiama fakalaumālie, naʻe ʻomi ʻe he kau misinale. Te hoko ia ko e fekau ʻo folau ai ʻe he tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua ʻo Tonga monūʻia. Ke kau ʻa hono fakamafola ʻo e fekau lahi ʻi he ʻOtu Tonga, ʻi hotau potu tahi pea mo e ʻōseni, ʻio ki ʻĒsia pea mo māmani. ʻE makatuʻunga ai ʻa e talanoa mālie ʻo e fakatahataha ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he falelotu senituli. Fakaʻapaʻapa ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Hangē ko ia kuo muʻaki ʻe he Sea, fakaʻapaʻapa mavahe ki he Hau ʻo Tonga, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Kae kehe houʻeiki ʻoku tau kau fakataha ʻi he feohiʻanga ʻo e houa. Sea, kau puke faingamālie, fakatapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi mo Haʻa Taki Lotu, Tangataʻeiki Kātinale. Fakatapu kia kātoa ki ʻEpuefi, ʻAumaʻā Toʻo Fatungiaola, Maamaloa, mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he ngaahi hiva ʻeiki. ʻOku tau ʻi heni ke fakakakato pea fakaongo ʻa e leʻo ʻo e kātoanga ʻo e senituli ua mālō, ka ko hono fakahekeheka e fononga ʻi he hala fononga ʻe tolu ʻo e senituli. Pea ngali taʻeʻiloa ʻa e fonongaʻanga ia ko ia. ʻE hangē ko e fakamanatu fai ʻe Sione Uēsilē, ko e tēpū ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e fakalotolahi ia ʻoku ʻomi he konifelenisi kakato. ʻE fai ha vakai ki ai ʻo hangē ko e kaveinga ʻo e pō ko eni. Ko Tonga fonua monūʻia, ʻoku tau ʻOtua kia Sihova. Kae tuku pē muʻa ke u fai talangofua ki he Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e kōmiti naʻa nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ko e monūʻiaʻanga ʻo hotau fonua. Ko e monūʻiaʻanga ʻa hotau fonua. Moʻoni e talaloto ʻa e 133 ʻo e ngaahi Saame. Ka ko e meʻa matamatalelei ka ko e fakatahataha mai e kāinga ʻa e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ko ʻetau fakatahataha mai ko hono matamataleiʻanga ke taha e fakakaukau ʻi he laumālie pē taha, ko e tauhi ki he ʻOtua pē taha. Pea ʻoku tau ʻiloʻi, tā ʻoku tau kātoa ʻi Saione ʻi he pō ko eni. Ko e fānau pē taha fakalaumālie. Heʻikai ke tau fakasiʻisiʻi hangē ko e lotu naʻe hake he kamataʻanga ʻo e fakatahaʻanga ni. ʻE senituli ua mālō ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea hifoaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, hangē ko e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni. ʻI ʻUtui tokua. Ka naʻe hifo pē Laumālie Māʻoniʻoni ia he talaloto. Fakafou mai he kau tangata pea mo e kau fefine. Naʻa nau tuʻu fakamakatuʻu. Koeʻuhi ko e ui ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku tau lau ʻilo ki ai, ʻoku tohi he hisitōlia, pea talanoa e ngaahi talanoa mo e manatu melie ʻo e ngaahi fāmili. ʻIo, naʻe hoko mai he ngāue ʻa e ngaahi kautaha lotu. He 1795. Pea tukuʻau mei ai ʻa e kamata. ʻE hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo Sihova ʻo tanumaki pea ke filifili ʻa e founga ʻe lava ke tupulaki ai ʻa e matavai moʻui. Pea hoko ia ko e vai ke inu ai ʻa Tonga, ke monūʻia ai ʻa Tonga. Uē, ko e talanoa mālie ia ʻo e ʻuluaki fā ʻi he 1875. Ko hono fakaʻilongaʻi fakakovinānite fakalaumālie. Ko e ʻOtua, ke ʻOtua ki ai ʻa Tonga. Ko e ʻOtua, pea mo Tonga. Ko hotau maluʻanga he ko e tofiʻa ʻoku ʻafio pea mānava ai, hūfanga he fakatapu, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko hotau tala ia. Ko hotau monūʻiaʻanga ia. Naʻe fokotuʻutuʻu pē pea mei hono ʻaho fakalaumālie. Ke taki haʻa mo e ofi. ʻI hono aoao e kakai ʻo e fonua. Ke nau taki muʻa ʻi hono uki ke tau punou ʻo lotu. Kumi ha tāpuaki mo ha monūʻiaʻanga, ʻamanaki leleiʻanga e fonua, ʻi he ʻaho ni kae ʻumaʻā e kahaʻu na. Pea ko e ʻamanaki lelei ia e hala fononga ʻoku tau tuʻu ʻi hono pongipongi koula ʻi he efiafi ko eni. ʻEtau fononga ki he tolu ʻo e senituli. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, e ngaahi fakamatala, e ngaahi manatu melie, mo e tohi e hisitōlia. ʻA e aka pea uho fakamakatuʻu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻO kouna ai e tangataʻi fonua ʻo Tonga, fonua monūʻia, ke fakamafola lotu. ʻOmi mo e tauʻatāina ke tau lotu. ʻOmi pea mo e tauʻatāina ke tau moʻui fakalotu. Fakafetaʻi, ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e meʻaʻofa fungani ʻikai hano totongi. Ka naʻe ʻikai ke maʻamaʻa. God's grace was freely given. It was not cheap. Ko hono nāunau ʻo e mafatukituki, cost, ʻa e kelesi ko ia, ko e taʻataʻa pea mo e ʻakau fakalava. Ko e hala fononga ia ʻo Tonga, ʻoku mahuʻinga ai ʻa ʻetau tuʻu ke fakafetaʻi he pō ko eni. Naʻe fou mai ʻi he taʻataʻa ko e ʻofa, koeʻuhi ko e ʻakau fakalava. Ko hono mahuʻinga ʻo e senituli ʻe ua ko ē kiate kitautolu. Ko hono toe fakamanatu mai e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻomi ai ke tau tauʻatāina. Pea ʻi he tauʻatāina ko ia, ʻomi ai ʻa e ʻamanaki lelei, ne hanga ʻo ʻomi ai ʻa e faingamālie ke tau tokanga ai kina ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea naʻa tau sio mata ai he tōʻonga moʻui, pea tau fanongo ai he tōʻonga moʻui ko ia. Naʻe talaloto ki ai ʻa Sione Uēsilē. Ko māmani, ʻa hotau vāhenga lotu. Ko māmani, ʻa hotau palokia. Ko e talangāue ia ke uki ki he Kalisitiane. ʻA hotau fatongia ʻi he ʻaho kotoa, uike kotoa, māhina kotoa, taʻu kotoa, tau ikuʻi e senituli ʻe ua, pea tau hanganaki ki he senituli ka hoko mai. Ko e tōʻonga moʻui pea mo e moʻuiʻanga. Ko e tōʻonga moʻui pea mo e moʻuiʻanga. Ko e fakatauange ia ʻi he tō folofola malanga hotau hau. Koeʻuhi ko e kātoanga fakafetaʻi ʻe ua e senituli ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Sea, fakamolemole pē kae hao atu e kiʻi talaloto ia ko eni. Pea koeʻuhi ko ʻeku lele mai ko e talangofua pē ʻaku ia ki he tuʻutuʻuni ʻa e tangataʻeiki palesiteni pea mo e sekelitali pea mo e polokalama ʻo e pō ni. Te u hanga pē au ia ʻo toʻo ʻa ia ʻoku totonu ki he potu toputapu ni. He ko e faʻē au ia ʻa Sione Uēsilē, ʻoua ʻe ʻita mai, kau Uēsiliana mo e kau Metotisi. ʻUluaki pē ia naʻe siasi faka-ʻIngilani naʻa ne hanga ʻo ofongi ʻa e kautaha ʻo e kau ngāue fakamisiona. Naʻe ui ko e London Missionary Society. Naʻa nau ʻomi, ko e hohoi honau loto, ke vahevahe mai ʻa Sīsū ko e toetuʻu ʻo tau ʻinasi ai ʻi he 1795. Pea neongo pē naʻe ʻikai ke fuʻu fēfē. Ko e tōʻonga moʻui ʻa Sione Uēsilē, fanga fakatapu, fakatulou atu ki he haʻa hisitōlia. ʻA ko au ʻi heni, Puleako Siaʻatoutai, fakamolemoleʻi ange au. Sione Uēsilē ko e matāpule faifekau Siasi faka-ʻIngilani. ʻA naʻe kouna fakalaumālie ia he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne tokangaekina ʻa e kakai ʻo māmani naʻe nofo he Siasi faka-ʻIngilani ʻi he mafai mo e faʻunga fakapolitikale mahalo pē. Kae liʻekina ʻa e faʻahinga māʻulalo. ʻE fakafetaʻi, tau kau he kau peau ʻo e ui ke tau moʻui faka-Uēsilē. Naʻe pekia pē foki ʻa Sione Uēsilē ia, pea fai pē he Siasi ʻIngilani hono putu fanga fakatapu, he ko e motuʻa Siasi ʻIngilani. ʻE kata pē ka ʻoua ʻita. Ka ko hotau fekau ia. Kuo tau tuʻu ʻi he hengihengi koula, ko e kamataʻanga e fonongaʻanga ki he senituli hono tolu. Ka kuo ʻasi e ngaahi fakaʻilonga ʻi Tonga fonua monūʻia. Hangehangē, ʻo hangē ko ʻeku kaveinga, ko e monūʻiaʻanga hotau fonua. Kuo mōlia hono ngaahi nāunau fakalaumālie. Fakamolemoleʻi au, siʻi kau taki lotu. ʻOku ou tuʻu ke puleʻi e ngaahi siasi fakakalisitiane ʻo e motu ʻoku ou lele mai mei ai pea mei Fisi. Ke taki muʻa e Siasi Fakaʻingilani mo e ngaahi siasi fakakalisitiane ʻi hono tauʻi ʻa e mahaki fakalilifu vaka mai ai ʻa Sētane mo Tēvolo, ke ne fakaʻauha e laumālie ʻo e ngaahi ʻofaʻanga ʻo Kalaisi. Naʻe talanoa ki ai hotau fakatupu. Naʻe fatu kitautolu, neongo naʻe fatu kitautolu nima meʻa ʻa ʻAtonai ʻi he kelekele pea mo e efu. Ka ko hotau mahuʻinga naʻe hō ki ai ʻa e mānava ʻo Sihova. Pea moʻui ʻa e efu, moʻui ʻa e kelekele, ʻo nāunauʻia ʻi he nāunau fakaʻotua. ʻOku kamata ke hā ha ngaahi fakaʻilonga ʻi hotau potu tahi, ʻikai ko Tonga ni pē. Ko e faitoʻo konatapu, ko e ʻikai ke potupotu tatau e ngaahi mafai. Toe masiva e masiva, pea fili ʻa e Kalisitiane ʻo Tonga monūʻia ki he ngaahi tōʻonga moʻui ohi pea mei tuʻapuleʻanga. ʻOku ʻikai ke talanoa ki ai ʻa e faʻunga ia naʻe lalanga ʻaki kitautolu fakalaumālie talu pea mei ʻaneafi. Pea ala pea vaka mai ai pea mo e tēvolo, ʻo ne hanga ʻo keina kitautolu. Pea ʻoku tau tuʻu ke tau fakalaumālie. He kuo mole ʻa e taumuʻa ʻo e anga ʻemau taki lotu, pe ko ʻemau tauhi fakalaumālie. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Naʻe ui kimautolu ke mau hanga fakakonisēnisi ʻa e fonua. Pea kuo hoko ʻa e fakakaukau ʻo e senituli ua ke tau tuʻu hake ko e kau taki lotu ʻo e fonua. Tuku ki lalo hotau ngaahi ʻā vahevahe, ka tau sio mata he pō ni ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne tataki ʻetau fononga. Hala fononga ki he senituli hono tolu. Ko e pole ia kiate kitautolu hono kotoa pē. ʻIkai ko e kau taki lotu pē, ka ke tau hanga ʻo fakafoki mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e ʻuluaki siasi, ko e fāmili ʻi ʻapi. Fakafetaʻi he mālō, tuku e selfie pea mo e paepae. Lotu pea mo e fāmili, ʻi he pongipongi pea mo e efiafi, ʻi he houa kotokotoa pē. Kāinga, naʻa ku maʻu faingamālie ke u lele atu ʻi he fakaafe ʻa e Tuʻi Tapu kuo ne pekia. Ko e ngaahi pole ki he Siasi Fakaʻingilani fakamāmani lahi, e ngaahi kaveinga ʻoku tofanga kotoa ai e ngaahi siasi fakakalisitiane. ʻE fakanounou ʻeku talanoa sai pē he ʻoku ou maʻu ai e faingamālie ke pau pē te u toe ʻai ha foʻi houa ʻe taha kei fakaʻofoʻofa pē. Kei teuaki mai e ngaahi hiva, talaʻehai te mou tuʻu ʻo ʻalu. Folofola mai ʻa e Tuʻi Tapu Santa Francis. ʻI he kau ʻAlekipīsope ʻo e Siasi Faka-ʻIngilani ʻo Māmani. Kuo mole ʻa e uho ʻetau tauhi ʻOtua. Naʻa ne kamata leva e kiʻi hiva ko eni. Ko e hiva naʻa tau fai ʻe tautolu he lautohi faka-Sāpate. Lau e Tohi Tapu pea ke lotu maʻu pē. Lau e Tohi Tapu pea ke lotu maʻu pē. He te tau tupu fakalaumālie. Fanauʻi he tupu fakalaumālie ʻa e meʻaʻofa fakaʻatamai. Fanauʻi he meʻaʻofa fakaʻatamai ʻa e kāinga ʻo ʻetau moʻui fakamāmani pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea hoko ʻa ʻetau tōʻonga moʻui fakaʻaho. Ko hono ʻomi ʻa Kalaisi naʻe pekia pea toe tuʻu. Ke ʻilo ʻi he loto fale fāmili. ʻIlo ʻi he kolo. ʻIlo ʻi he lotolotonga e kau hiva. Lahi foki ʻetau faʻa ō mai mei he ngaahi siasi kehekehe, tau maʻu feʻauʻauhi. Sai ange ʻemau hiva. Ko ʻemau kiʻi hiva, ʻoku fanafana ange ki he sekelitali. Ko e kiʻi kau leka pē naʻe toki akoʻi. Ka ʻoku ou ʻilo pē au ia ko e tangutu e ngaahi hiva ʻeiki e ngaahi siasi ʻoku mou fakavahavahaʻa ki he kiʻi kau hiva ko ē. ʻAi pē loto ke lelei. He ko e mahuʻinga ia ʻo e feohi ʻo e pō ni. Meʻa pē ʻe malava ai ke tau taha, hangē ko e finangalo ʻa e ʻOtua he lotu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻAve kotoa hotau loto, fetukutuku kotoa mo ʻetau moʻui. Tau fakaʻapaʻapaʻi hotau ngaahi kehekehe fakatokāteline. ʻOmi ha faingamālie ke tau toutou tūʻulutui fakataha ʻo lotu. Sekelitali, fakahoko atu muʻa e pōpoaki talamonū kiate koe pea mo e ʻEiki Palesiteni. Neongo pē kuo ʻosi fakahoko atu he Kātinali mo e kau taki lotu, kae tuku muʻa ke toe fakaaʻu atu pē ʻa e leʻo ʻo e houngaʻia. Foʻou ia ʻa e fakatahataha ko eni pea toutou fai. He ko e pole ia maʻa kitautolu hono kotoa pē. Kae lava ke kakato ʻa e tuʻu ʻa e ongo lou ʻōlive, kuo hūfanga he fakatapu. Fakamaau naʻa ku moʻua noaʻia pē ʻa e faʻahinga meʻa. Ko e ʻOtua pea mo Tonga. Ko e siasi pea mo e puleʻanga, kae mālohi ha fonua. Mahalo naʻa tau kei fefusiaki pē. Tulou atu ki he minisitā pea mo kinautolu kotokotoa ʻa e houʻeiki pea mo e puleʻanga. Ko e uki ia e hala fononga ki he senituli tolu. Fokotuʻu kitautolu hangē ko e malanga fakaʻeiki he pongipongi ko eni. Pea tukuange ke fakaʻatā hotau telinga hangē ko e lotu ʻa e taha e ngaahi tamai ʻo e lotu fakakalisitiane. Hāʻele mai Laumālie ʻo fakaʻatā homau telinga, ke mau fanongo ki ho leʻo Sīsū, ʻoku lea moʻoni ki homau loto. Ko e tokolahi foki ia kitautolu he ngaahi ʻaho ni, aʻu pē ki he ngaahi loto fale e siasi. Tau lava pē tautolu ia ʻo fakapolokalamaʻi kitautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku tau fie fanongo ki ai, ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau fie fanongo ki ai. Ka ko e pole ia, ko hotau monūʻiaʻanga ke hoko ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻene kelesi ē ʻo fakatatau ki he finangalo naʻe ui ia ki ai he ʻOtua ko ʻetau Tamai. Ke hoko mai kia ʻi he kolosi, ka tau maʻu ai ʻa e moʻui pea ke tau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. ʻIkai ke toe maʻu ia lahi ʻaupito ʻi he tuʻunga lakanga pea mo e koloa ʻoku tau maʻu, ka ke tau koloaʻia pē ʻi he kelesi pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko e kelesi ia ko e meʻaʻofa fungani ʻIkai hano totongi pe ʻikai ʻeke. Kae tafe pea mahua mai mei he mafu tefua mo e mafu toputapu ʻo Sīsū. ʻE ʻamanaki lelei te ke maʻu ai ʻa e moʻui, ka ko e moʻui faka-Sīsū. Ka ko ʻetau lotu ia. ʻI hoko hono kotoa pē ʻa e hiva fakafetaʻi ʻo e pō ni. Ko ʻetau vikiviki ʻi he ʻOtua. Hoko hono kotoa pē fakafetaʻi ʻo e pō ni. Ko hono fokotuʻutuʻu mo hono ui kitautolu. Ke fakaʻatā ke tau ongona ʻa e leʻo fakalaumālie ke ne hanga ʻo fakatonutonu ʻa e hala fononga. Koeʻuhi ka tau ikuʻi ʻa e tolu ʻo e senituli, ʻoku kei toka pē hōifua ʻa e ʻOtua ʻi Tonga fonua monūʻia. Ko hotau monūʻiaʻanga ko Sīsū. Hangē pē ko e talaloto ʻa Sione Uēsilē, ko e faifekau Siasi ʻIngilani. Ko e meʻa mahuʻinga pea ko e meʻa tēpū ke ʻoua naʻa ngalo heʻetau moʻui, ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Fakatauange pē ke ʻoua naʻa ngalo ia, he ko e fekau ia he pō ko eni. Tala ai hoʻo fōtunga, tala ai hoʻo tauhi vahaʻa, tala ai hoʻo lea, tala ai hoʻo lotu. ʻAfio moʻoni ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. Ke tau hoko hono kotoa pē ko e tāpuaki. Ke kei hokohoko atu ʻa e monūʻia ʻa Tonga. ʻIo pea ke tau kei talia ʻa e tataki ʻoku fai ʻe Haʻa Moheofo. He naʻe kōpanoʻi fakalaumālie pē pea mei he ʻOtua. Ke fakahoko ai ʻa hono finangalo. ʻIo pea tali he ʻuluaki fā. ʻOmi ai ʻa e totonu mo e faingamālie. Ke tau fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. ʻA e tonu mo taau ʻa ʻetau fakafeangai ko e kakai. Tauhi ke langilangiʻia ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu. Tauange ki he ʻOtua, ke ne fai tāpuekina e fakatahaʻanga ni, ke kei toka ʻa e melino. Ko e hā hotau founga mo hotau hisitōlia, hangē ko e fakalotolahi, fai he ʻEsea, ke tau taha pē, pea tau taha ʻi he ʻEiki. Tuʻa ʻofa atu. Lava ia ʻa e ʻuluaki lea ʻo e pōlotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Pīsope faka-ʻIngilani ʻo e Taiosisi ʻo Polinisia. Hoko atu ai pē ki he kau hiva mei he Siasi ʻo Tonga. Kau hiva mei he Siasi ʻo Tonga. Ko ʻenau hiva ko e Selusalema. Faihiva ko Maʻasi Fīnau. Kau hiva Siasi ʻo Tonga, faihiva ko Maʻasi Fīnau, ko e hingoa hiva ko Selusalema. Kau hiva mālie ia ʻo e efiafi ni mei he Siasi ʻo Tonga. Ko e hiva mālie ia mei he efiafi ni mei he Siasi ʻo Tonga, ko e faihiva Maʻasi Fīnau, mo e hiva ko e Selusalema. Hoko ai pē ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e mo ʻenau himi. ʻĒmeni. Ko ʻene lava ia ʻa e hiva naʻe fakahoko atu ia ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia ko ʻenau hymn medley naʻe fokotuʻutuʻu ia ʻe he Pelikani ʻAho, ʻa ia ko ʻenau fai hiva pē ia. Ko e kau hiva ko eni hoko, ko e kau hiva ia pē mei he Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Ko ʻene lava ia ʻa e hiva pea mei he kau hia mei he Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Ko ʻenau hiva, Haleluia, kuo monūʻia eni, ko e faʻu ia ʻa ʻEloni Niu. Ko ʻenau faihiva ko Fononga Mafi. Tau hoko atu ki he lea fika ua ko ia ʻo e efiafi ni. Ko Honourable Justice Petuina Tupou, ko e ʻEiki Fakamaau Lahi. ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e Sea ʻo e Pōlotu Fakafetaʻi mo e ngaahi siasi ʻi he ʻOtu Tonga ni. ʻI hono fakamanatua e senituli ua ʻo e lotu ʻi he fonua ni. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu ʻi he fakatapu kakato kuo ʻaofaki ʻe he Sea, pehē foki ki he lea fika ʻuluaki, kae ʻatā ke fakahoko ʻa e fatongia ʻo e lea fika ua ʻi he pōlotu fakaʻeiki ʻo e efiafi ni. ʻOku ou lau tāpuaki, pea ʻoku ou lau koloa ʻi he faingamālie ke u kau mai ki he pōlotu ʻo e efiafi ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kau hiva ʻi he teu mo hono ngāueʻaki homou talēniti ke hiki ʻa e koloa fakafetaʻi ʻo e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu pea mo e fonua ni ʻi he senituli hono ua ʻoku tau aʻusia. Ko e kaveinga ʻo e polokalama pō hiva mo e lotu ʻi he ngaahi siasi, Tonga fonua monūʻia. Kaveinga kuo ʻomi ke fai ai ʻa e fakahohaʻa ʻo e lea fika ua, ko e pule lelei. Neongo naʻe taumuʻa ʻa e kaveinga ki he tangataʻeiki Tokoni Palēmia hangē ko ia naʻe paaki atu ʻi he tohi ʻasenita, ʻoku ou lau ko e tāpuaki kuo ʻomi moʻoku ʻi he maʻalali ʻo e fakamanatua ʻo e kātoanga senituli ʻo e lotu ʻi he fonua ʻo Tupou. Ko e hā ʻa e pule lelei? ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou ʻa e kaveinga ko eni. Pea ko e pule lelei ko e kaveinga kuo lahi faufaua hono tālangaʻi ʻi māmani lahi, kau ai ʻa Tonga ni ʻi he kuonga ni. Pehē ʻe he Puleʻanga Fakatahataha ʻo Māmani pe ko e UN, ko e pule lelei ʻoku ʻuhinga ia ki he ngaahi founga ʻoku puleʻi ʻaki ha fonua fakataha mo ʻene koloa, ka ʻi he taimi tatau pē kuo pau ke fakapapauʻi ʻoku maluʻi ʻa e totonu ʻa e tangataʻi mo e fefineʻi fonua. ʻOku ʻi ai hono ngaahi tefitoʻi tui pea ʻoku lahilahi. Ka ʻoku kau ki ai ʻa e meʻa ko eni ʻe tolu: ʻata ki tuʻa, taliui ki he kakai, pea mo e pule ʻa e lao. Tau ʻosi angamaheni pē kitautolu he fanongo ngaahi fakakaukau ko eni, pea ʻe ʻikai ke u toe fakaikiiki. Ko e pule lelei foki ko eni ʻoku fakamamafa ia ki he ngaahi founga fakapolitikale ʻa ē ʻoku fakalele ʻaki ha fonua. Kau heni ʻa e mafai ʻo e puleʻanga, mafai ʻo e Fale Alea, mafai ʻo e fakamaauʻanga. ʻI Tonga ni ko e ngaahi mafai pule ko eni ʻoku fakamānava ia kotoa kinautolu ʻe he Konisitūtone, fakataha mo hono ngaahi fakahinohino, honau ngaahi ngafa, ʻenau kehekehe, mo ʻenau felālāveʻi. Ko e Fale Alea, nau faʻu ʻa e ngaahi lao, Ko e puleʻanga ke ne fakahoko hono fakalele ʻo e fonua, pea mo levaʻi e ngaahi koloa fakatatau ki he konisitūtone pea mo e lao. Pea ko e fakamaauʻanga ke ne fakapapauʻi ʻoku fakahoko ʻa e ngaahi ngafa ko eni ʻo fakatatau ki he konisitūtone pea mo e lao. Kuo pau foki ke tauʻatāina ʻa e fakamaauʻanga ke ne maluʻi ʻa e konisitūtone, ʻa ia ko e lao pule ia, pea mo e ngaahi lao kotoa ʻo e fonua. ʻI he taimi tatau kuo pau ke fepoupouaki ʻa e ngaahi mafai pule ko eni, pea ke nau ngāue fakataha kae malava ke ngāue lelei. ʻOku ʻikai ke lava ke ngāue ha mafai pule ʻe taha ʻiate ia pē. Neongo eni, ko e natula ʻo e fakamaauʻanga ia, ko hono fakahoko pea mo hono fakaʻuhingaʻi ʻo e ngaahi lao kuo tali ʻe he Fale Alea, pea fakamoʻoni ki huafa ki ai ʻa ʻEne ʻAfio. Pea kuo pau ke fakahoko ʻe he fakamaau hono fatongia ʻo fakatatau ki heʻene fuakava naʻa ne fakahoko ʻi heʻene tali ʻa e ui ko eni, ke tauhi māʻoniʻoni mo totonu, mo taʻefilifilimānako ʻenau ngāue ʻo fakatatau ki he konisitūtone mo e ngaahi lao ʻo e Puleʻanga Tonga. Kau he ngaahi fatongia ko ia hono maluʻi ʻo e founga mo e ngaahi ouau fakatemokalati ʻo e fili Fale Alea, pehē foki hano vakavakaiʻi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi maʻu mafai ʻoku ʻikai taau pea mo e konisitūtone pea mo e lao. Hangē ko ia kuo mou meaʻi kimuí ni mai, fakahoko ʻa e ngaahi hopo hili ʻa e fili Fale Alea ʻo e taʻu kuo tau situʻa ki ai. Ko e fakatonutonu ʻa e ngaahi lāunga ʻa e kau fakafofonga. Pea ʻoku kau eni ʻi he ngaahi meʻangāue ʻoku taku ʻoku ne fakahā ʻa e moʻui lelei ʻa e ngaahi tefitoʻi tui ʻo e pule lelei. Ko e fifili, naʻe kamata e mafai pule ʻo e tangata mei fē? Ko e tali, mei he ʻOtua pē. ʻI he ʻaho hono ono ʻo e maaʻimoa fakatupu, naʻe folofola ai ʻa e ʻOtua ʻo peheni: Tau ngaohi tangata ʻi hotau ʻīmisi, faʻifaʻitaki ki hotau anga, pea ke nau pule ki he ika ʻo e tahi, mo e manupuna ʻo e ʻatā, mo e manu lalata, ʻio mo ʻuta kātoa, mo e faʻahinga totolo ʻi he funga ʻo e fonua. Ko e fakataputapu naʻe taha pē: Te na ʻatā ke kai mei he ʻakau kotoa ʻi he ngoue, tuku kehe ʻa e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi. Pea ko hono tautea hono maumauʻi ʻo e tapu ko ia, ko e mate. Naʻa na iku kai ʻa ia naʻe tapui, pea kapusi kinaua mei he ngoue ʻĪteni. Ko e ngaahi tautea naʻe fakahoko ki he ngata, naʻe tuʻutuʻuni kiate ia mei he ʻaho hono tauteaʻi ke ne ʻalu ʻaki hono kete. Kei ʻi he ngata pē ʻa e natula ko ia aʻu mai ki he ʻaho ni. Tautea ʻo e fefine, natula ʻo e fakatupu fou mai ai, teʻeki liliu mo ia, kei tatau pē. Tautea ʻo ʻĀtama, fakamalaʻia e kelekele koeʻuhi ko ia. Kei tatau pē. Pea ʻoku kei maʻu pē ʻa e mā ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he kakava honau mata ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Neongo naʻe ʻoange ʻa e mafai pule ki he meʻa moʻui ʻi tahi, ʻi ʻuta, mo e fonua pea ʻatā ke kai mei he ʻakau kotoa ʻi he ngoueʻanga. Naʻe ʻikai feʻunga pe fiemālie hona loto, ka na fakaʻamu kinaua ke na tatau mo ia naʻa ne ngaohi kinaua. Ko e kalasi pule eni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Palōvepi 29 veesi 12. Ko e pule ʻoku fanongo ki he lea kākā, ʻoku angahala kotoa ʻa e kakai ʻoku tauhi kiate ia. Ko e meʻa eni naʻe hoko. Pea tupu mei ai ʻa e natula angahala hotau faʻahinga, aʻu mai ki he ʻaho ni. Fai mai e fononga e faʻahinga ʻo e tangata, ʻe fakatatau ki he lau ʻa e Fuakava Motuʻa. Naʻe fakahoko ʻa e ngaahi pule ʻi he fakafaʻahinga mo e ʻulu ʻa e kau ʻulumotuʻa ʻo hangē pē ko ʻEpalahame, ʻAisake, Sēkope, pea aʻu mai kia Mōsese. ʻA eni naʻa ne tataki ʻa ʻIsileli mei he nofo pōpula ʻi ʻIsipite. Fakahoko mai e fekau 10 ke hoko ko e lao kia Mōsese. Pea hoko ʻa Mōsese ko e fakamaau, pea mo e faleʻi. ʻO aʻu nai ki he tuʻunga fuʻu lahi e ngāue kia Mōsese. Pea tatalaifale ʻene tamai ʻi he fono, ke ne fili mai muʻa ha niʻihi mei he kakai ke tokoni kiate ia ke fakahoko hono fatongia. Ngali nai ko e kamataʻanga eni hono fili mei tuʻa ha kakai, ʻo ʻikai tupu mei he haʻi fakatoto mo e fakamatakali, kae tupu mei he ngaahi taukei mo e nāunau naʻe fiemaʻu ke fale ʻiate kinautolu. Ko e ngaahi nāunau ʻo e kakai naʻe fiemaʻu, ko e kakai fita pe lavameʻa, kakai ʻapasia ʻOtua, kakai fai moʻoni, mo e kakai fehiʻa ki he koloa ʻoku maʻu ʻi he funga ʻo e kākā. Pea ke nofo kinautolu kau pule ki he ngaahi afe, mo e kau pule ki he ngaahi teau, ngaahi nimangofulu mo e ngaahi hongofulu. ʻA ia ʻo vahe ki ai ʻa e ngaahi ngāue mo e ngaahi ngafa ke nau fakahoko. ʻI he kuonga ʻo Samiuela, naʻe fokotuʻu ai ʻe Sihova maʻa ʻIsileli ha kau fakamaau, ʻo kau ai ʻa Samiuela. Pea naʻe kole ʻe ʻIsileli kia Samiuela ke fakanofo hanau tuʻi. Pea naʻe fakahā ʻe he ʻOtua kia Samiuela, fanongo ki he kakai. Pea pani ai ʻe Samiuela ʻa Saula, ko e fuofua tuʻi ʻo ʻIsileli. Naʻe ʻikai tauhi ʻa Saula ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova, pea fakahā ʻe Samiuela kia Saula, ka ko eni ʻe ʻikai tuʻu ho hau, he kuo kumi ʻe he ʻEiki maʻana ha taha ʻoku tatau mo hono finangalo. Pea kuo tuʻutuʻuni ʻa Sihova ke ʻeiki ia ki hono kakai. Ko e taha naʻe fili ʻe he ʻEiki maʻana, ko e tuʻi hoko ko Tēvita. He naʻe fakahōifua ʻa Tēvita ki he ʻOtua. ʻI heʻene pehē naʻe fakakoloa ʻaki ʻa Tēvita e palōmesi ʻoku hā ʻi he 2 Samiuela, vahe 7 veesi 16. Pea ʻe fakapapau ho fale mo ho puleʻanga kiate koe ʻo taʻengata. ʻE fokotuʻu ho taloni ʻo taʻengata. Ko e fakakakato ʻo e palōmesi ko ia, naʻe fou mai ia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e hako ʻo Tēvita. Mahino foki ko e tupu mei he ʻuluaki angahala, ne fanauʻi ai kitaua ko e meʻa angahala. Ka naʻe ʻikai tukunoa ʻe he ʻOtua hono kakai, pea kei vilitaki pea mo tulimui pē ʻene ʻofa ke fakahaofi hotau faʻahinga ko e tumutumu ʻene fakatupu. ʻI he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, ne tuku mai ai hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ke pekia he kolosi ke ne fua ʻetau hia, ka tau maʻu ʻa e fakamolemole mo e moʻui taʻengata. Naʻe fiemaʻu ko e Lami ke taʻemele, koeʻuhi ke taau mo e feilaulau ki he ʻOtua. ʻI he hoko mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne uki ke tau fekumi, tōmuʻa fekumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo ʻene māʻoniʻoni, koeʻuhi te tau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea ʻe muimui mai ai mo e meʻa kotoa pē. Naʻa ne akonekina foki ʻa e pule fakasevāniti. ʻIo, he ko e Fānautama ʻa e Tangata foki, naʻe ʻikai ke haʻu ke maʻu sevāniti, kae hoko ko ha sevāniti, pea ke tuku ʻene moʻui ke huhuʻi ʻaki ʻetau angahala ʻi heʻene fetongi kitautolu. Pea ko e fekau foʻou naʻa ne tuku mai, ko hono kanokato ko ʻofa. Mātiu vahe 22 veesi 37. Pea ne pehē ki ai, te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻo fai ʻaki ʻa e kotoa ho loto, mo e kotoa ho laumālie, mo e kotoa ho ʻatamai. Ko eni ia ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku mamafa taha mo tuʻukimuʻa. Pea ʻoku faʻahinga mo ia ʻa hono ua, te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e ongo tuʻutuʻuni ko eni ʻe ua, ʻoku tautau ki ai ʻa e lao kotoa, pea mo e tohi palōfita. Talanoa e Saame 103 veesi 19, ko e pule ʻa e ʻOtua ʻoku peheni. Fokotuʻu ʻe Sihova hono taloni ʻi he ngaahi langi na, pea ʻoku pule ʻe hono puleʻanga ki he meʻa kotoa. ʻIsa, naʻe talu mei he fokotuʻu e taloni ʻo Sihova, mo e pule hono puleʻanga ʻoʻona ʻi he meʻa kotoa. Pule pē ia he taimi ʻo ʻIvi mo ʻĀtama. Pule pē ia he taimi ʻo ʻetau fanga kui. Pea ʻoku kei pule pē ia ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Ko e tauʻatāina ke fili, ko e tauʻatāina ia ʻoku ʻiate koe pea mo ʻiate au. Pe ko hai ʻe pule ki heʻetau moʻui pea mo ʻetau koloa. Ko e fili ko ia, ko e meʻa fakafoʻituitui pē ia. Ka ko e fili ʻoku mahuʻinga. He hangē naʻe tauʻatāina ʻa e fili he ngoue ʻĪteni, ʻe tuʻutuʻuni ʻetau fili fakafoʻituitui ki hotau ikuʻanga. Tatau pē ia mo e tauʻatāina ke fili hotau kau taki. Fili ko ia, ʻe tuʻutuʻuni ki he natula ʻo e faʻahinga faʻunga puleʻanga te ne faʻu ʻa e ngaahi lao ke ne puleʻi kitautolu, pea mo levaʻi ʻetau koloa. Ko e taha eni e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻo e pule lelei. Ko ʻetau fili ʻa kinautolu ʻoku tau loto ke nau taki kitautolu. Pea ʻoku tau fakangofua leva kinautolu ke nau fai tuʻutuʻuni ki he ngaahi lao ke faʻu, pea fakapaasi ke ne puleʻi kitautolu mo e ngaahi ngāue ʻe fai ʻaki ʻetau ngaahi koloa fakafonua, ʻa ia ʻoku ʻi he puleʻanga, pea pehē foki ki heʻetau tukuhau. ʻOku ʻi ai ʻa e tui ʻoku pehē, ʻoku fakatefito ʻa e ngāue ʻa e pule lelei mei he ngaahi lao kuo tali ke hoko ko e lao ha fonua. ʻOku ʻi ai pē mo e tui ʻoku pehē, neongo e lelei ha ngaahi lao ha puleʻanga, ʻe tefito ʻa e pule lelei ia ʻi he natula ʻo kinautolu kuo fili atu ki loto ke nau tataki ʻa e puleʻanga ko ia. Kapau ʻe fili mai ha kakai siokita, ʻio, ʻe siokita ʻa e puleʻanga ko ia. Ka fili mai ha kakai ʻikai faitotonu, ʻIo, ʻe ʻikai faitotonu ʻa e puleʻanga ko ia. Kapau ʻe fili mai ha kakai ʻoku takitaha fai maʻana, pea ʻe movetevete pē mo mamahi ʻa e kakai. Ka tau ka fili ha kakai faitotonu, pea ʻe faitotonu ʻa e puleʻanga. Ka fili mai ha kakai te nau fakamuʻomuʻa ʻa e kakai, pea ʻe fiefia ʻa e fonua. Kapau leva ko ha kakai ʻoku nau ʻOtua ʻaki ʻa Sihova, hangē ko e lau ʻa e Saame, tā ko e toki monūʻia ē ka ko ha fonua pehē. ʻE liliu e feʻiteʻitangi ko e koto melino. Liliu e fetaufehiʻaʻaki ko e koto ʻofa. Liliu ʻa e fetōkehekeheʻaki ko e koto fāitaha. Ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau mo e nāunau ʻo Kalaisi ʻoku moʻui ʻaki ʻe he kau taki ko ia. Fēfē nai ʻa e pule lelei ʻi Tonga? Monūʻia ā ka ko Tonga. He ko e hisitōlia melie ʻo e pule lelei ʻo e fonua, tefito ia mei hono fakakoloaʻaki ʻe he ʻEiki ʻa Tonga, ha haʻa tuʻi ʻoku nau ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. ʻI he lolotonga e veipā ʻa e ngaahi fonua hau ʻo māmani, puleʻi fakakolonia ai ha niʻihi hotau ngaahi fonua kaungāʻapi. ʻI heʻene langi mamaʻo, naʻe foaki ʻe Heʻene ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki ʻa hono fonua mo hono kakai ki he malumalu, hao mo e pule ʻa e ʻOtua ʻi he 1839 ʻi Pouone. 1875, fokotuʻu e Poutuliki ʻo e Puleʻanga Fakatuʻi, naʻe tefito ʻi heʻene fakaʻapaʻapaʻi mo fakaongo ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ʻo ne fakatahatahaʻi ʻa e fonua, fakatauʻatāinaʻi ʻa e nofo pōpula, pea fokotuʻu hono puleʻanga. Ko ʻene folofola eni ʻi hono foaki ʻa e konisitūtone ko ia. Ko e meʻa ʻi he hā mai ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tauʻatāina ʻa e tangata. Ko e meʻa ʻi heʻene ngaohi ʻo toto pē ʻe taha ʻa e kakai kotoa. Pea ko ia ʻe tauʻatāina ʻo taʻengata ʻa e kakai Tonga mo e kakai kotoa pē ʻoku nofo ni, pea ʻe nofo ʻi he puleʻanga ni. Pea ʻe ʻatā ki he kakai kotoa pē ʻenau moʻui, mo honau sino, mo honau taimi ke kumi mo maʻu koloa, pea ke faʻiteliha ki he ngāue mo e fua ʻo honau nima. Pea ke puleʻi tāfataha pē ʻe kinautolu ki he ngaahi meʻa ʻa kinautolu. 1926, senituli ʻo e tūʻuta ʻa e lotu ʻi he fonua ni. Ko e taloni ʻo e ʻaho ko ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou Tolu. Fakaola ʻene maʻimoa ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea ne hulu atu, pea mahino ʻaupito mei he maʻumaʻuluta ʻo e fonua, mo e ngaahi tāpuaki ʻo e fonua, tupu mei he hokohoko ʻa e tukufakaholo ʻo e lotu ʻi he fale ʻo Tupou. ʻI hono tāpuni ʻo e Fale Alea he ʻaho 15 Siulai 2026, naʻe lelei ʻaupito ʻa e tupu fakapaʻanga ʻa e fonua, pea fakautuutu mo e tupu ʻa e tokolahi ʻo e kakai. Pea ko e konga ʻo ʻene tō folofola, ʻoku felāveʻi tonu ia mo ʻene mokoi, ke puketuʻu ʻa e fakahinohino ʻa e folofola ʻi hono tauhi ʻo e Sāpate ke malu, pea mo hono fakatokangaʻi ʻo e mahuʻinga ʻo e lotu ki Tonga. Ko e ngaahi kupu eni ʻo ʻene tō folofola ʻi he tāpuni ʻo e fale he taʻu ko ia. Pea ʻikai ko ia pē, ka ʻoku ou fiemālie ʻi hoʻomou fakatonutonu ʻa e lao ʻoku kau ki he maluʻi ʻo e molumalu ʻo e Sāpate. Neongo ʻoku ʻikai ke mamafa pe mahuʻingaʻia ai ʻa e kakai kehe ʻoku toki nofo mai ki Tonga ni, ka ʻoku ou fakapapau atu, ko e tahaʻi meʻa mamafa mo mahuʻinga ia ʻoku kau lahi ki he kei fakatuʻumālie ʻo e puleʻanga ni. Naʻe tomuʻa ʻafioʻi foki ia ʻe he tuʻi mo e houʻeiki, ʻa ē naʻa nau fokotuʻu ʻa e puleʻanga ni. ʻO hangē ko ia ʻoku hā ʻi he kupu ono ʻo e Konisitūtone, ʻe tapu ʻo taʻengata ʻa e ʻaho Sāpate ʻi Tonga ni, pea ʻe tapu ke fai ha ngāue mo ha faiva, pe ha fakatau ʻi he ʻaho ko ia. ʻI he konga fakaʻosi ʻo ʻene tō folofola tatau pē, naʻa ne folofola ʻo pehē: Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fakamālō ai ki he Sea, koeʻuhi ko ʻene fakaʻatuʻi ʻa e kātoanga senituli ʻo e lotu naʻe fai he ngaahi ʻaho ko ia kuo toki hili ange, ʻo toloi atu ʻa e Fale Alea ki he ngaahi ʻaho ʻe niʻihi, ke ʻatā ʻa e houʻeiki mo e kakai ke nau kau ki he kātoanga ko ia. Kae fēfē, ʻikai ko e tuʻi mo e houʻeiki māʻolunga ʻo e puleʻanga ni naʻa nau fakahake ʻa e lotu ko ia? Pea talaʻehai ʻoku ʻufikaua hono ʻaonga ʻo e ngāue ko ia. He naʻe tomuʻa ngāueʻaki ʻa e kosipeli ke fakamaama ʻa e fonua ni. Pea ko hono fua ē ʻa e ʻatā ʻa e hala ʻo fokotuʻu ʻa e puleʻanga ʻi Tonga ni. Pea ʻi he vakavakaua ʻa e ongo meʻa ni ʻoku tau hao ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. 1975, ko e taloni ʻo e ʻaho, ʻEne ʻAfio Kingi Tāufaʻāhau Tupou Fā. Lolotonga hono fakamanatu e taʻu 100 e Konisitūtone, kuo hifo ha fetuʻu mo ha kolosi fakamisiteli he ʻafioʻanga ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi Pulelaʻā, Pangai Haʻapai. 2025, tō folofola ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ʻo fakafoʻou ʻa e kovinānite ʻa Tonga mo e ʻOtua ʻi Pangai Lahi, Nukuʻalofa, Tongatapu, ʻi he ʻao ʻo e houʻeiki ʻo e fonua, puleʻanga, ngaahi siasi mo e kakai ʻo e fonua. Falaite 26 Sune, 2026. Tō folofola malanga ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Malanga fakafetaʻi ʻo e senituli ua ʻo e lotu. Ko e ʻū ni mataʻikoloa kuo tō hokohoko mei he taloni, fakaʻinasi ʻaki ʻa e fonua, houʻeiki, kau taki ʻo e puleʻanga, kau taki lotu, pea mo kitautolu kakai ʻo e fonua. ʻIkai ke tau fiu hono tānaki. Ko e tala ē ʻo e pule lelei ʻoku feʻunga mo taau maʻa hotau kiʻi fonua ʻofaʻanga ko Tonga. Tala ʻoku mahino, tala ʻoku hangatonu, ko hai kita ke ʻaʻau? Kae tuku ke hoko ʻa e fakahinohino tonu mo e akoʻanga ko ia kiate kitautolu kotoa ʻi heʻetau moʻui fakafoʻituitui ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻofa ke mahuohua atu ʻa e koloa ko ia ki he ngaahi fatongia kotoa pē kuo ui kitautolu ki ai. ʻIo, ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e kiʻi fonua ko Tonga, ko e tuʻukimuʻa ʻa e pule lelei ʻa Haʻa Moheofo mei he kuohili ki he ʻaho ni, ʻo ʻikai mamotu ʻa e tauhi ki he ʻOtua naʻe momoi ki ai ʻa Tonga mo kitautolu ni hono kakai. ʻA e kiʻi fonua naʻe ʻikai maʻu ʻOtua, kiʻi fonua naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Fakaʻapaʻapa. Lava ia ʻa e lea fika ua ko ia ʻi he efiafi ni, ko e Honourable Justice Petuina Tupou KC, ʻEiki Fakamaau Lahi, pea mo ʻene kaveinga lea ko e pule lelei. Te tau hoko atu eni ki he kau hiva ko ia hono hoko. ʻo e Siasi Tonga Konisitūtone. Ko ʻenau hiva ko e, hingoa ʻenau hiva ko e Miliona, ko ʻenau faihiva ko Filisonu Fineʻanganofo. Lava ia ʻa e hiva pea mei he Siasi Tonga Konisitūtone, pea ko e hingoa ʻenau hiva ko e Miliona, ko ʻenau faihiva ko Filiso Nuʻufineʻanganofo. Māfana ʻaupito e kau ngāue Broadcom ʻemau vakai atu ki he taha e kau ngāue ʻa e Broadcom, tuku e falala Siasi ke ne tataki ʻa ʻenau hiva. Ko e hiva hoko, ko e hiva ia ʻa e Siasi Katolika Loma. ʻA ia ko ʻenau hiva ko e Anima Christi, pea hoko ki ai ʻa e We Are Not Alone, pea fakaʻosi ʻaki ʻa e Gloria, pe ko e Kolōlia. ʻOku ou tui pē ʻoku nau hanga hokohoko eni, pe ʻoku nau medley. ʻOku ʻikai ke u maʻu ki ai, ka ko e hiva ia ʻoku hiki mai. Ko ʻenau faihiva ko Henry Burke. Talitali lelei pē kimoutolu kotoa pē, mou toki kau mai ʻetau kau fakataha mo e polokalama fakamāfana ko ia he efiafi ni. Talitali lelei kimoutolu ki he falelotu Senituli ki loto Nukuʻalofa. Lava ia ʻa e hiva pē mei he Siasi Katolika Loma, ko ʻenau hiva leʻo mai, ko e Anima Christ, We Are Not Alone, pea mo e Gloria, pe ko e Kololia. Tau hoko atu eni ki he kau hiva hono hoko, ko e Siasi Tonga Tauʻatāina. Ko ʻenau hiva ko Tēvita mo Kolaiate, ko e faʻu ia ʻa Sione Malafu. Ko ʻenau faihiva ko Siosaia Malolo. Ko ia ʻa e hiva pea mei he Siasi Tonga Tauʻatāina, pea mo ʻenau hiva ko e Tēvita pea mo Kolaiate, faʻu ia Sione Malafu, ko e faihiva ko Siosaia Malolo. Tau hoko atu eni ki he lea fika tolu, fakahoko atu ia Reverend Ikan Tolu, ko e Sekelitali ʻo e Kosilio ʻo e Ngaahi Siasi Tonga, ko ʻene kaveinga lea ko e leʻo ʻo e Siasi. Sea. Ko u kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo aofaki, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e fatongia lea ʻo e efiafi ni, ʻoku ou fakatulou atu ki he ʻEiki Kātinale kae ʻumaʻā e kau taki lotu. Sea, ʻoku taimi naʻe haʻaki ai e hiva ʻa e Siasi ʻIngilani, meʻa mai e ʻAsipisopi ko ē ʻo Polinisia, ko e hā hoʻo meʻa naʻe fai ki he Siasi ʻIngilani? Mēmipa foki ʻa ʻIngilani he Kōsilio ʻo e Ngaahi Siasi. Ko e hā hoʻo meʻa naʻe fai ki he Siasi ʻIngilani? Pea ʻoku ou pehē atu, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Fanongo atu ko ena ʻoku nau hiva faka-Uēsiliana. Your Grace, fatongia pē ʻoku ko e akoʻi hoʻo fai hiva, mo hoʻo kau hiva, nau foki atu ʻo ʻaonga he ngāue ʻoku fai ʻe he siasi. Kau hiva, tatau mo e hā e fiefia ʻi homau loto hoʻomou fakalāngilangiʻi ʻa e pō ni, kae ʻumaʻā hoʻomou kau mai, tau kau fakataha he kātoanga senituli ua ʻo e lotu ʻi Tonga. ʻIkai ko ha kātoanga ia ʻa e Uēsiliana, ko e kātoanga eni ʻa Tonga. Pea ʻoku moʻoni pē hono kaveinga, Tonga fonua monūʻia, ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Pea ʻikai monūʻia Tonga ia, ʻo ka ʻikai ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Kaveinga ʻoku ʻomai kiate au he efiafi ni ko e leʻo ʻo e siasi. Pea ʻoku ʻomai pea mo e liliu fakapilitānia ʻo e leʻo ʻo e siasi, making a statement. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fakanounou pē ʻa e kiʻi lea ʻo e pō ni, mo e lea fakaʻosi ʻo e efiafi ni. ʻUluaki senituli ʻe nima ʻo e lotu fakakalisitiane, naʻe feinga ʻa e kau Kalisitiane ke nau faʻu ha tukupā ʻa e siasi. Naʻe hili e ngaahi senituli tolu nai pe fā, toki lava he kau Kalisitiane pea mo e muʻaki siasi ʻo fokotuʻu ha statement pe ko ha talanoa ʻo e tui maʻa e siasi, ʻiloa he ʻaho ni ko e Tui ʻa e Kau ʻAposetolo. Tūʻuta e lotu fakakalisitiane ʻi Tonga, fakataha pē ʻene tūʻuta mo tali ʻe he fonua ni ʻa e lotu fakakalisitiane, fokotuʻu ai pē pea mo e statement of faith, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. ʻOku fekau au ʻe he fatongia lea ʻo e efiafi ni ke fokotuʻu ange haʻatau statement of faith. Fakamolemole atu, ʻikai te u lava ʻe au. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke lau atu ʻa e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he malangaʻi ʻo e 200 taʻu ʻo e hake ʻa e lotu ʻi he fonua ni. Pea ʻoku ou tui, ko e statement of faith ia maʻa e Tonga, tānaki ki he ngaahi tukupā ʻoku lau ʻilo ki ai ʻa e fonua ni. Ke mau moʻui ʻi homau huhuʻi ne fai ʻe Kalaisi. Tokonia kimautolu ke mau moʻui mo nofo maʻu ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Tokonia kimautolu mau nofo maʻu ʻi hoʻo melino, ʻi hoʻo poto, ʻi hoʻo fakatonuhia mo hoʻo māʻoniʻoni, mo hoʻo ʻofa. Tauange ke taumalingi mai hoʻo ʻofa ʻi heʻemau ʻofa ki he kakai kehe. Vikiviki ʻi he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku ou tui ko e tukupā ia kuo fatu ʻe Heʻene ʻAfio maʻa Tonga pea maʻa kitautolu. ʻOfa atu. ʻIo, ko e lea tuku ia ʻo e pō hiva. Lolotonga pē ʻene mālie mo e tokanga atu ʻa e kāingalotu, ko e tuku mai ʻa e fekau. Fakafetaʻi, ko e tangataʻeiki faifekau, ʻIkani Taliaitolu, ka ko e sekelitali ia ʻo e Kosilio ʻo e Ngaahi Siasi. Hoko atu ai pē ki he ngaahi kau hiva ʻe tolu fakaʻosi. Siasi Moʻui Foʻou. ʻA ia ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni mo ʻenau hiva Viki ʻa Sihova. Mānunga ʻAnau ko e faihiva ia. Teunga Kula, nau kote kula kotoa, Teunga Hina, fakaʻofoʻofa. Ko e ʻaho eni kuo teuteu ki ai ʻa e Tonga kotoa, hangē ko e lea ko eni kuo toki ʻosi. Ko e kātoanga ʻa e Tonga kotoa. Kau hiva, Siasi Moʻui Foʻou, Viki ʻa Sihova. Ke Ngaahi leʻo mālie mei he Siasi Moʻui Foʻou. Hangē ko ia ko e ngaahi kau hiva, mahino ko e ngaahi kau hiva fakatahataha. Pea ʻikai ngata ai, nau kau mai ʻi he pōlotu fakafetaʻi mo e fakahisitōlia ko eni. Hoko atu ai pē ia ki he kau hiva fakaʻosi, ko e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, ko e kau hiva fakaʻosi ia ʻo e efiafi ni. Pea ʻikai ngata ai, ko ʻenau hiva, ko e ʻEiki ʻo e Siupeli. ʻEiki ʻo e Siupeli, ko e faʻu ia ʻa Viliami Telefoni, ko Havea ʻOneʻone. Havea ʻOneʻone, ko e faihiva ia ʻa e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Fakamālō atu kiate kimoutolu, tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Mei he falelotu Fakamanatu Senituli ʻo e Lotu, ʻi he Talalo Sia ko Veiongo. Ko Havea naʻa ne ʻi Toloa pē, hū ki he Kolisi Siaʻatoutai, maʻu e faingamālie ke kumi fonua ki Aotearoa, ngāue mei he fungavaka ʻo e lotu. Fakahoko ai pē mo e hiva fakatahataha Siasi Metotisi, folau mai ki he ngaahi polokalama ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kau ai mo e taʻu fakahisitōlia ko eni. Kau hiva mei he Siasi Fakatahataha mo e Metotisi ʻa Nuʻusila. Havea ʻOneʻone, ko e faihiva ia mo e kau hiva Metotisi ʻa Nuʻusila. Hoko atu ai pē ke fakamāʻopoʻopo mo e fakamālō ʻa e Sea. Mālō, kuo tau aʻu mai ki he tōmui e ngāue mahuʻinga e pō ko eni. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē mo e fakamālō nounou, fie fakahoko atu. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe fakamāʻopoʻopo, ko e meʻa naʻe ʻikai ke māʻopoʻopo. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mo veuveu, ʻoku fiemaʻu ke fakamāʻopoʻopo. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tukunga tāmaki, ʻoku fiemaʻu ke fakamāʻopoʻopo. Ko e pō hiva mālie he pō ko eni. Ngaahi hiva kae ʻumaʻā e ngaahi lea mālie ʻoku tau fanongo ki ai. ʻOsi fakamāʻopoʻopo he ʻOtua. Maau ia. Pea ka hanga he ʻOtua fakamāʻopoʻopo ha meʻa, ʻe māʻopoʻopo ia. Pea ka fakamāʻopoʻopo he ʻOtua ha meʻa, ʻe mālie ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakamāʻopoʻopo he ʻOtua, ʻoku haohaoa, pea ʻoku māʻoniʻoni. Pea ka fakamāʻopoʻopo he ʻOtua ha pō lotu hangē ko eni, tau ongoʻi ʻoku inu mo kai hotau laumālie, ngaahi hiva mālie ʻoku mou fai. Kae ʻumaʻā e ngaahi lea ʻoku tau fanongo ki ai he pō ko eni. Ko ia ʻoku ou maʻemaʻekina ke u toe fakamāʻopoʻopo, naʻe toe maumau e fuʻu pō hiva mālie mo e pō lotu. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e kōmiti mou fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni. Tau aʻusia e pō ko eni, ko e hiva heni mei ʻAmelika mo e hiva mei Nuʻusila. ʻOku ou tangutu ʻo fika atu pe ko e fiha mano e paʻanga naʻa mou haʻu ʻaki. Ko e fokotuʻutuʻu mo e fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ha meʻa ia lahi. ʻOmai moutolu ke tau fakataha he falelotu Senituli ʻi he pō ko eni. Ko e ngaahi hiva kehekehe mei he ngaahi fungavaka kehekehe mo e ngaahi siasi meimei 10 he pō ni. Kuo fakatahatahaʻi kitautolu he polokalama ko eni, ʻetau aʻusia e 200 taʻu hake ʻa e lotu ʻi Tonga ni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu Sekelitali, ngāue lahi, fakamāʻopoʻopo mai ʻa Tonga. Ke tau fakataha he hiva ko eni, he pō ko eni, tau hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou manatu ki he tuku fonua naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki Pouono ʻi Vavaʻu. Pea ko e fehuʻi atu he tuʻi ki he houʻeiki, tautautefito ki he houʻeiki ʻo Vavaʻu. Mou ʻai mai ha fonua ke ne hanga ʻo maluʻi ʻa Tonga ni. Ko e houʻeiki pē eni ʻo Vavaʻu ʻi Tonga. ʻAi ʻa Siamane ko eni ʻoku nau lolotonga lahi ʻenau paʻanga ʻi Vavaʻu ni. Maʻa Siamane ke haʻu ʻo puleʻi kitautolu. ʻO maʻa ʻAmelika ke haʻu ʻoku lahi ʻenau paʻanga pea ʻoku lahi honau fonua, lahi ʻenau koloa. ʻO maʻa Pilitānia ko e kiʻi fonua siʻisiʻi ka ʻoku toʻa he tau. Mai ke maluʻi kitautolu. Folofola ʻa Tupou ʻUluaki. Ne toʻo hono toʻukupu e kelekele, pea ne hapai ki ʻolunga, pea tūʻulutui. ʻE ʻOtua ko e Tamai, ʻOku ou tuku atu hoku fonua, mo hoku kakai, mo kinautolu ʻoku muimui mai ʻi hoku tuʻa, ke fai homau maluʻi mei langi na. ʻĒmeni. Kiʻi foʻi lea pē ʻe 20, tō folofola ʻa e Tuʻi. ʻI Vavaʻu ia. 200 taʻu eni, ko e ʻOtua ko ē naʻe tali ʻe Tupou ʻUluaki, ko e ʻOtua ia tau hiva fakataha ki ai e ngaahi hiva he pō ni. Taha pē. Talamonū atu ki he Palesiteni kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e Konifelenisi kakato ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakaʻosiʻosi fakataha ʻa e siasi ko hono fakamāʻopoʻopo, ngāue fakamatelie, kae ʻumaʻā e ngāue fakalaumālie ʻa e siasi. Mau talamonū atu, kae ʻumaʻā e toenga e ngaahi polokalama ko hono fakamanatu ʻa e taʻu 200 ʻa e tūʻuta e lotu ʻi Tonga ni. Tau fakatauange pē ko e senituli hono tolu, ʻoua naʻa tau toe pōlotu, pea ʻoku toe ʻi ai ha ʻotua kehe ke tau hiva ki ai. Ko e ʻOtua pē ko ē naʻe tuku ki ai ʻe Tupou ʻUluaki ʻa Tonga, ko e ʻOtua ʻoku tau pohiva he pō ko eni. Tau fakaʻamu ke tuʻuloa ʻa Tonga ke tauhi e ʻOtua ko ia. Kae tauhi kitautolu he ʻOtua. Pea neongo ʻetau siʻisiʻi, pea neongo ʻoku tau masiva, ʻoku ʻikai haʻatau koloa, ka ko ʻetau kau pea mo e ʻOtua, te ne fakamāʻopoʻopo kitautolu. Pea ʻe monūʻia ai ʻa Tonga. Hangē ko e ngaahi koloa mālie tau fanongo ki ai he pō ko eni. Fakamālō atu, siʻi ngaahi hiva mei muli, ka ʻi ai haʻamou meʻa atu ki tuʻapuleʻanga, mau ʻofa atu kiate kimoutolu. Pehē e ngaahi siasi kotoa pē ʻoku fakafofongaʻi mai he ʻaho ni. Ko e fakatahaʻanga e kau taki lotu, Siasi Fakakalisitiane ʻe 13. ʻOku ou tui ko e hiva ʻe 10 he pō ni. Ko e siasi ʻe tolu ko ē ʻoku nau poaki mai ko ʻenau polokalama he pō ko eni. Fakamālō atu he polokalama lelei he pō ni. Sekelitali Lahi, mau ʻofa atu, mo e talamonū, te u ke fua fatongia he ʻEiki Palesiteni kae ʻumaʻā e feituʻu na ʻi he taʻu fakakonifelenisi ʻoku tau hanga ki ai. ʻOfa atu kiate kimoutolu kau hiva, leveleva e malanga, kae tau atu. Ko e folofola hiva tuku ʻo e ouau, pōlotu fakafetaʻi ʻo e senituli ua ʻo e lotu, ko e himi 447 ʻo e himi. Mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva. ʻOku ou kole pehē ni ki he kau hiva ʻEiki ʻo Saione. Te u lau atu pē ʻa e ʻuluaki veesi, pea mou ʻeke pē muʻa ʻo hiva mai mo e veesi 5, kae pehē ki he veesi fakaʻosi, he veesi hono 6. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai. Ko koe pē naʻe tupu ai homau ngaahi ʻatamai. Haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi ʻaloʻofa ke tutuku ia mo kimautolu ni kotoa pē ʻo ʻaho ni hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato ia e ouau pōlotu, fakafetaʻi mo e ngaahi siasi faka-Kalisitiane ʻi Tonga ni. Konifelenisi ko hono 102, taʻu 2026, kau fakataha mo e ngaahi fungavaka ʻo e lotu, hangē ko e ngaahi kau hiva mālie kuo fakamāʻopoʻopo ʻaki he sea ʻo e efiafi ni, ʻa e pōlotu fakafetaʻi mahuʻinga pea fakahisitōlia ʻo e efiafi ni. Fakamālō ia kinautolu kotoa pē ʻoku nau tokoni mai ke fakaivia mei he Fale Alea Tonga, kae ʻumaʻā Toketā Lei Paasi, ʻOkisana Tatafu ki ʻAmelika, pehē foki kiate kinautolu ʻoku nau tokonia ʻa e fakamafola mei heʻetau letiō 87.5 FM, kau fakataha atu mo ʻetau Broadcom, FM 87 Broadcasting. Fakamālō ia kau hoa ngāue ki he pō ni. ʻAlipate Kisina, kau fakataha atu mo Mesake Fahamokioa, Filia Paea kae ʻumaʻā Pita Takafua. ʻOku kau fakataha foki he ngaahi ʻaho ʻi he kātoanga mo Siaosi Fusituʻa mei he Letiō Tama ʻo Himi Aotearoa. Ko au Filisonu Fineanganofo, te mau tatau atu hē. Te tau toe feʻiloaki ʻapongipongi ki he Fakahihifo Tongatapu. Lele mai e ngaahi polokalama ʻo e kātoanga fakamanatu ʻo e hake ʻa e lotu ʻi he taʻu ʻe 200. Mau ʻamanaki pē ʻoku ongo lelei pea aʻutaki atu kiate kimoutolu ʻi ʻotu muli na, kae ʻumaʻā ʻa Tonga ni hono kātoa. Mau kole fakamolemole atu ʻi he ngaahi tōnounou ʻe fai fatongia ʻo e efiafi ni, fakatauange ke fakakakato ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi ngāue. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ka mou meʻa ā.